paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanang, tulungan ta ni Mari Tuyang. Kaasim mo ti panagbiagda nga agasawa. Nay, apay aya, kat agpapada tayo laeng met iti panagbiag. Ay na, kimaro ti kinariga ti panagbiagda. Kasanaw, ultimo bugoong, awananda. Ay unay met a panagbiag daytan. Iso at tulungan talat taidan no umay da dumawat. Iti bugoong. Oray anya ditan Apay, awan trabaho ni Badong aya. Kano si Mardang di construction a pagtrabahuan na di ta kalsada? Aya. Wan nga raw do. Iso akaasida. Ne, apay ang makaluluwa dagiti matamken ice mo, pare. Ay, talaga mo't ang makaluluwa, pare. Ay, apay na! Ay, kasi kami nga rod kinituyang ka. Ay, dunggan, pare. Awanan trabaho. Ay, una, nadamag ko nga awanin. Awan maisa ang miyakanan mi, pare. Ay, basta ya. Ay, Banang! Woo! Oh. Banang! Umay ka dito! Apay aya. Ay, ikaman iti bagas ni Pare Badong. Awan kanuti kanunda. Mabit laeng, tay nakmangala. Ay, nayo na mamaray. Tapamigat mi payain. Nangag na nga, pare. Ay, nangagnan sa. Saan mo't atulang ni Banang? Iraman mo pa'y gaya mo, ti pangal daw may, kini kumari matuyang, maray. Nangag naman nga tan, pare. Ay, nangag na. Di kagdana. No adda taraken mo dita, asan mo akay kayat, kwaraw. Itad mo laengen kada kami kinitatam abadong. Anya, taraken na saan ko akay kayat. Jay ngay taraken mo anak hutaw. Nakusim amangan, managsakait, wano agtrangkasaw. Itad mo kada kamay. Kastagayam ti kayat mo asawain. Wan, taawan si daun mi kinitatam abadong. Kasi kami maut. Ay, kasi kayo mo't atalaga no kasta. Ala, itiliwan kayo man iti sidain niyaw. Ay na, nagsayaat kan kwaraw. Jay titiliwag, jay upa. Nagkutong mutin. Jay mo't dakdakulan tadwa kami kinitatam abadong nga agsida. Sige, gaputa maasya kada kayaw. Mang tiliwak iti mas dakdakil amanaw. Kasta agyaman ak ako araw. Kunakit amanang nga asi ka talaga. Inteng, madanaganak. Tapay mo't. Ay, umay to ka di manen dumawat ni Pari Badong iti kanan da bagas. Sapay may ibusan jay bagas ta. Ay, bay amlat ta ka di. May mati tumulong iti pada ataaw. Kasanungay, no kanayon mo't tanti umay da pa nagdawat. Ay, saan? Kinasaritak ti kumparik a kontraktor. Alain nanto ni Pari Badong at trabahador na. Ay, nasaya at ano kasta? Una, narigat. No, dawat ti amuna. Addan trabaho ni Mari Tuyang, Maray. Ay, adan? Wan, insarak ko iti trabaho. Iso ang makitam to nga glinis-linis dito igid ti kalsada. Ay, nasaya at mo't ano kasta, Maray. Tinulungak tanarigat mo't no jay lagdaw-daw at aramiden da. Ay, katuwan Addan trabaho ni Kabadong, adda mo't ang trabaho ni Mari Tuyang. Ay, urayak lang na bang aran, Mari Kuanang. Uray siyak, naragsakak, taddan trabaho da adwa. Agtal na damot siguron dumawat dawat iti kompormila ditan. Nagmayat ti trabaho ni Tata Badong ang kail. Katwa na. Day tati mayat. Nakita ki Jay Ilay. Ang apay ngay, saan mo ito na pumampansain? Baka nakalipat siguro. Wano, hindi ka nakita? Anya di nakita. Nagsabat kami nga raw.
Na, anda nga taar-arap na wano, di na ka na Big Bag. Nakita na ka talaga. Talaga lang nga di na kaya tapansinan. Nagbalbaliw mo ni tata ba daw, itatadang trabaho na. Ala, agtrabaho kayo. Nusan kayo agtrabaho, i-report kayo, ije kangatuan. Ay, saan mo Maray, kastoy gayam ti trabaho bita, para manmandar. Ayun maray. Apay, anya ti panagkunayaw, para linis aklaan. Ha, siyak ti para mandar. Ay, isumot lagayam anak kalablabaga dagiti kukob. Kan negative dog. Koko kada iti para linis dagitoy kokok, maray. Koko, tibak nang apara tudo iti rombang nga aramidan dagiti babaunan na. Una, mala, aglinis kayo ijay abanda. Walisan yaw, darasin yaw. Won, dita. Agasam day tapa nang ibabaon mo kadakwada, maray. Ay! Awan ti aglinong linaw. Uminom ka na lang, madam. Ay, sana mabalay. Madampay gayam ti awag daken ka, maray. Ay na, sa balikan at talaga. Nag-level up kan. Ay! Of course! Naipromote adagos ni Marituyang, maray. Ay, isumot lagayam apara babaon latan. Idilimabas ni Tersina, nay, nagtumatan ti ulunan. Aya, Saan pa yan adi ti Tersina ti paggatangan na? sa dinungay. Diyak kala kantina. Ay, talagang nga rod ang nagbalbaliwan no kasta. Naka-shoulder bag pa'y alimabas. Ay, madam nga rod ti awag daken kwa na itan. Ay, kasta gayam ti ugali day jay ako marita. Saan natan nga am mo, no kasta nga da kwarta na. Win nga rod idi pasaray awananda. Kat inal daw nga umay da dumawat iti kananda. Ngam ita ta isudan ti addaan, saan dan nga am mo da tao. Ay kat baybay amon maray. Tinapatag, natulungan ta ida makalungaw iti kinarigat ti panagbiagda. Paribadong! Woo! Paribadong! Daa. Ay, apay, tulangan ni Paribadong tadi na magpulos talyawan Hay? Woo! Ay, talaga adi na kan am mo dayjay akong parem. Isabay-bay amon. Di nakamam mo? Kano manipod pa idi panawon ti gubat ket agkumpare kami. Di nakitamam. Oh? Kasta nga ro, dagiti nakaraman iti basit lang alung-aw iti panagbiag. Mga no, dinak nangag. Oh. Agpadpada da nga rod ka ni Marituyang. Apay, kasta ni Marituyang? Saan apo mampansin? Saan na kami mutin nga mo ka ni Marikuanang? Nagbalbaliw da nga ro din adwa? Iso baybay amon. Anya nga iti maaramidan ta, no saan da tayo mutin nga mo at imulong kadakwada, idi panawan nga agrigrigat da. Anya itayan tikat gatangam, Jane. Siyampo, kagawad. Aywan anya. Aguray, tagaw atak tikat gatangam a shampoo. Pudno gayam ti inistorya ni Madam mi Atuyang. Anya ti inistoryana ken ka, tagkatawa ka. Jak ibagbaga kagawad. Ibagam mo tin atap na mo. Anya ka di kaya? Inistoryana kada kami, anangisit ka no ti kilikilin. Anya, ay unay mo tin, tamasapol na pa yung istoryaan day ta kada kayaw. Kitno nagado kami anang istoryaan na kagawad. Kalpasan at tinulungak. Kasta ti aramidan na kanyak. Ay, tinulungam aya kagawad. Kano siya kinangisarakan ko anay ti trabaho. Ay, kasta gayam. Api ngay anagmadimat dagiti istoryaan na may papan kada kayo kin ni Kapitana. Jakman ammo ti ugali day di ako marimay.
Nagmaday at talaga. Ay nakagawad, ado pa'y dagiti inis istorya na kada kami, saan la aday takinangisit ti kilikilem. No istoryaan na anangisit ti kilikilim. Anyamot ngay nga rutis istoryaan na maipapankanyak. Makitak lanay jay atuyang Ay. Agngar-ngaryot ka mutan, maray. Ay wala. Ay makitak tulang Sa bagay, sinumot ngay ti saan ang makaungat. Kalpasan at tulungam, idi nakalungaw iti panagbiag na. Tila istoryaan na mutan kadagiti tao. Maipungot-pungot ko day jay ko naktumot. Ha! Ipungot ka! Ayan na nga, itay sweldo ba daw? Sweldo nga. Na, kano nagsweldukan? Ayan na. Ay awanin na. Nangipanam. Hintayak iti sugal, kitawanay. Nabak. Unay kamutan. Apay nga insugal mo amain. Katsika ngay. Ayan na ngay madyasuldam. Anda kanyak. Makitam da ito a kwarta. Nagadan. Nangalami ti dayta. Saan ka nagtagtagaray? Nangalami ti dayta ko na. Kwartatan da ito iba daw. Kwartatan? Katuan. Adong ti kwartata. Uray agkuy-kuyakoy talaktan ngagmalmalam. Dahis istorya ni Nana Tuyang may papankan ka, antay. Day, anya ngay dayta. Nangag ko ngay bagbagana, asaan kamat kanon ngagdigdigaws. Agpadpada kayo kano kiniangkal. Istoryaan na ti kasta? Unantay, nalawagan ang ngagkaw. Manaw asalup ti bagas ti inted ko kadakwada. Idi awan apulos ti kananda. Ita, perperjan na kon. Imbagak lang tinangag ko, antay. Ay, nasaya at matanangag mo, kwarog. Amukmat itan, no anya ti aramidan. Imposible matasaan ka lumabas dito balay. Ay, lumabas ka laang, ay makitam. Sino ti padpadaan ang panhang? Ay, dayjay man atuyang. Agasam, tila istoryaan na di tarwar. Istoryaan na adi kag digdigos akas kanyak? Nay, amumot gayam day tangay naramid na. Kasta ba't asigod na di ako marim? Ket ita, makaungat kan. Padpadaanak nga rod, alumabas dito balay. Ay, baybay amon. Agpulon tao, dagiti kakasta at tao. Ay, marwam, no baybay ak. Ay, istresim lang ti bagim nga agungat. Baybay amon. May santo nga aldaw akasapulan na di mo matultulunganin. Ay, jak tumot idaam-amon Wala! Nay, tatabataw. Apay ang nakadumog ka mati na magmag na. Ay, saan ka man ngagdamag-damag, kwarag? Naungat ka pa yan. Agdamdamag aklang, mate. Sigud mo't asan ka ang nakadumog no magnaka. No magnaka, iday. Uray mula ipukpuk ka ang nagswildukan. Awanin tipok ka ko itakwarag. Saan kayo pa'y siguro ang nagswilduan niya? Awanin ti trabaho, kwarag. Ha? Ay, awanay. Nay, apay ngay. Awanay. Nagrungab ka matain. Apay nga awanin trabaho. Nagikat ka kaday. Wanaw, inikat da ka. Awanay. Awanin. Inikat dan ni Paribadong iti trabaho na. Ha? Apay nga ang gail. Nagmayat ti trabaho na ijay ili ide. Ay, kasanaw. Kano agsusugal mo't ka no ti aramiden da. Adu mo't ti panaglangan na. Sugal mo't aramiden na imbis nga agtrabaho. Awan Sayang ang around. Ay, talaga asayang. Iso nga ita. Awan manin, ti trabaho na. Isumot laga man nakadumog, iti nagsabat kamay. Imbag ta dinak pa'y nadungpar.
Inikat da ni Marituyang iti trabaho, Maray. Ne, hapay ngay. Anya tinapasamak. Kasanaw, kinisayan na ti sweldo dagiti trabahador abambantayan na. Kayat mo asawan. Kinupit na dagiti daddo maasweldo da. Wen, kasta ti damag kaw. Kat, kasano ngayon ni Marituyang? Adda di tabalay da mabain arumwar. Ta isulangan ti pag-iistorya ang dagiti tattao. Ay, nagpulo nga agpaiso. Kasta ka ti ibagbaga ni Inteng. Duwadan ka ni kabadaw nga awan trabaho na. Kaasi damat. Ay, di dalaangan umas asidag kada kami ka ni Inteng. Ay, oray siyak mo ta. Pulos asaan ko ida atulungan. Kalpasan a dinadaulan nak. Ay, pulos adya akong tulungan. Ang Maray, kaasimot ni Marituyang anak katugaw ijerwar ti balayda. Awan baby ang kukunkwana. Ay, maasya nakmutan kan kuana. Ay, mabit lang, Maray, tapaya-payak. Ay, saan? Amangan umay ditoy. Nay, umayan na talaga, Maray. May mutadagos. Ay, awat siguro maisaang dan. Wan siguro urayan ta Denggan no anya ti ibagana. Kukumaray! Pakawanan dak. Agpakpakawan ka matadagosan, Maray. Anya ayat inaramid mo abasaol. Mas daawak man, Marituyang. Kaano pinirpir dyan kayo, iday? Anya pay. Saan kayo nga am mo idi ado ti kwartak? Ang itataawanan kwarta bikin ni badong kaw. Di na kami amamaw. Katanya ita. Ala, bayam nga ituloy na ti ibagana, Marikwanang. Ay, katulungan da kami kumamanan. Naamiris ka ngawan sa bali mabalin ko nga asitgan. No sana na kayo ako kumaray. Ay. Anya ti makunam, Mare? Mabit lang man, Marituyang. Tagtong-tong kami kan ni Maribanang. Maray. Aday ta. Nagtungtong kami. Ibagamon aje nagtungtungan ta, Maribanang. Marituyang, nagtungtungan may atulungan da ka. Takumari da kaket nga rod. Katsapay kumaa. Tasaan na kamin tumanan apir dyan. Ay, nagyaman ako kumaray. Agbali na kun anasaya at ako mariyaw. Ikarik day ta kada kayaw. Ay, thank you. Ay. Ay, nanatoyang. Adaman, when no awan kwartam, talyawam lata, dagiti ko kumarem. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.